E somos o noso idioma cheo de vida e a nosa grandísima cultura fluvial. Xa sabemos que o dos Gafos é un dos ríos no que confluyen no noso municipio, como o Rons. Casi me quedo atrapado. Pois sí.